Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Atika binti Muhammad Jeffrey. Saya merupakan pelajar di Institut Perguruan Kampus Keningau dan saya merupakan ambilan PDPP Jun 2020 dan kini saya berada di semester 1. Ini merupakan simulasi pengajaran saya. Ya man. Assalamualaikum Ustazah. Assalamualaikum Ustazah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amin. Aywa, ijlis. Syukran jazilan ya Ustazah. Syukran jazilan ya Ustazah. كيف حالكم اليوم؟ Alhamdulillah. Oke, alhamdulillah. Oke, hari ini Ustazah ada bawa beberapa benda. Kamu nampak? Nampak. Apa nih? Batu. Tuh. Oke. Apa kegunaan batu? Untuk Boleh berdoa. umpan Oke, anjing boleh perhiasan. Untuk perhiasan, untuk kembali anjing? Ya, betul juga. Boleh lah guna untuk Mengasap pisau. Oke, mengasah pisau, betul. Untuk buat boleh juga untuk tanaman. Oke, untuk tanaman. Oke, semua betul. Oke, murid-murid, kamu rasa topik kita hari ini apa yang berkaitan dengan batu? Tahu tak tidak? Tidak. Oke, topik kita hari ini istinja suatu tuntutan. Apa yang kita fokus pada hari ini ada 3 benda. Oke, Ustazah mau kamu tolong bacakan objektif kita hari ini. Yang pertama, Menyatakan maksud hukum dari penyakit serta menyatakan alat-alat beristinja. yang kedua, Menyatakan 5 bahan yang haram digunakan sebagai alat beristinja. yang ketiga. Menjelaskan 3 kepentingan beristinja. Oke, hari ini kita fokus kepada maksud istinja, hukum, dalil, serta alat-alat untuk beristinja. Kemudian kita fokuskan kepada 5 bahan yang haram untuk kita gunakan sebagai alat beristinja. Seterusnya kita menjelaskan kepentingan beristinja. Oke, semua murid-murid tolong buka buku teks kamu, buka surat 113. Oke, buka surat 113. Oke, saya akan tunjukkan kamu slide tentang pelajaran kita hari ini. Oke, istinja satu tuntutan. Semua boleh nampak kah? Boleh. Ustazah. Oke, istinja satu tuntutan. Siapa yang tahu apa itu istinja? Ada yang tahu apa itu istinja? Ada yang tahu? Tahu? Ada yang tahu? Tidak pernah dengar? Oke, kita teruskan masuk kepada maksud pengertian istinja. Oke, istinja. Istinja dari segi bahasa, selamat daripada penyakit. Oke, dari segi istilah pula perbuatan menghilangkan najis yang keluar dari kubul dan dubur. Kalau Ustazah baca dia punya maksud ini tadi, kamu paham nggak? Tidak. Boleh paham? Tidak? Dari maksud, oke, Ustazah minta tolong seorang bacakan maksud istinja, Zulaika. Istinja daripada segi bahasa bermaksud selamat daripada penyakit. Menurut istilah pula, istinja ialah perbuatan menghilangkan najis yang keluar dari kubul ataupun dubur. Kamu paham kah tadi apa maksud istinja tuh? Tidak. Kurang paham. Oke, dalam bahasa mudah, istinja ini perbuatan yang kamu buat selepas kamu qada hajat. Maksudnya selepas kamu pergi tandas, selepas kamu buang air kecil dengan air besar, kamu akan beristinja. Itu yang dinamakan beristinja. Membersihkan bahagian kubul atau dubur selepas kamu qada hajat. Adakah di sini yang tidak beristinja selepas dari tandas? Tidak. Oke, bagus. Alhamdulillah. Kamu rasa apa hukum istinja? Ada siapa yang belum jawab? Oke, Farid.
Hukum beristinja adalah wajib. Terima kasih Farid, betul. Okey, hukum istinja itu Wajib. Okey. Apa bukti istinja itu wajib? Okey. Bukti dia kita boleh lihat daripada dalil nakli. Dalil nakli daripada firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Surah At-Taubah ayat 108. Okey, maksudnya dan Allah Subhanahu wa taala menyukai orang-orang yang bersih. Okey. Allah pun suka dengan orang-orang yang bersih. Apalagi kalau kawan-kawan kamu pun kalau kamu tidak bersih, adakah yang mau dekat dengan kamu? Tidak kan? Contoh kalau si Khadijah dia bau, adakah yang mau dekat? Khairiyah mau dekatkah dengan Khadijah? Tira mau dekatkah dengan Khadijah? Tidak. Tidak. Kamu mau dekat sama si Khadijah? Tidak. Tidak. Tidak kan orang suka yang bau. Kita semua pun suka yang bersih, wangi. Okey, Allah pun menyukai orang-orang yang bersih. Okey. Kalau daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja li hajatihi aji'u ana wa ghulamun ma'ana idawatun min ma'in ya'ni yastanji bihi. Rawahul Bukhari. Yakni yang bermaksud Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, jika Nabi SAW keluar untuk qada hajat, maka aku dan budak suruhanku akan membawa bekas berisi air agar baginda dapat beristinja dengannya. Okey. Sedangkan Nabi pun setiap kali kalau Nabi qada hajat, setiap kali Nabi qada hajat, Anas bin Malik dengan orang suruhan dia akan bawa bekas yang berisi air untuk Nabi beristinja. Okey, Ustazah mau salah seorang atau dua orang daripada kamu untuk tolong baca dalil nakli tadi. Biar Ustazah pilih ya siapa? Khadijah. Tolong baca dalil nakli bagian Al-Quran. Dalil nakli daripada firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Surah At-Taubah ayat 108. Maksudnya dan Allah Subhanahu wa taala menyukai orang-orang yang bersih. Okey, terima kasih. Terusnya hadis Rasulullah. Khairiyah, tolong baca. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza kharaja li hajatihi aji'u ana wa ghulamun ma'ana idawatun min ma'in ya'ni yastanji bihi. Rawahul Bukhari. Terjemahan, Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, jika Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar untuk qada hajat, maka aku dan budak suruhanku akan membawa bekas berisi air agar baginda dapat beristinja dengannya. Okey, terima kasih. Seterusnya kita masuk dalam bahagian alat-alat istinja. Alat-alat istinja dia ada dua bahagian. Bahagian satu air, yang kedua air mutlak ya. Yang kedua benda-benda kesat. Okey, air mutlak ni ada berapa semua? Ada berapa? 7. Tengok dari peta yang saya dapat ni. Ada berapa air mutlak? 7. 7. Okey, air dia air apa? Air laut. Air telaga. Air embun dan air salji. Okey. Lepas tu selain daripada air, benda-benda yang kamu boleh guna untuk beristinja juga, benda-benda yang kesat seperti Batu, tisu, daun garing, kulit kayu. Okey, Ustazah ada sengaja Ustazah tidak lekatkan di situ. Apa lagi benda kesat yang kamu rasa kita boleh guna? Kain. Yes, kain, betul kain. Lagi? Kertas. Kertas. Okey, betul. Farid dan Zulaika, terima kasih. Contohlah kalau kamu di tempat macam kamu di gunung, kalau kamu di pegunungan lah, kalau tempat tu tiada air, tapi ada salji lah, tentu bisa sejuk. Kamu di Switzerland lah konon. Okey, jadi di situ ada salji dia, tapi kamu betul-betul tidak tahan selama pergi tandas. Tapi tandasnya adalah kamu pergi cari tempat yang tersembunyi kan. Kamu buang air kecil. Lepas tu macam mana kamu mau kasih suci, membersihkan, beristinja. Masa tu time tu tiada air, tiada benda lain kesat
apalah kamu boleh guna di situ? Guna salji. Salji, ya, tapi salji itu sejuk ya. Ah. Tidak boleh tuh, saya akan berubah jadi air. Oke. Kalau kamu pergi hutan, satu hari ini si Farid dia pergi hutan, dia dengan si Zulaika pula, enggak. Farid dia pergi dengan bapak dia. Oke, dia pergi dengan bapak dia, dong pergi hutan. Lepas tu di hutan tu ngam dong, tiba-tiba dong tersesat. Oke, kamu tak jumpa sungai. Lepas tu tiba-tiba si Farid mau buang air besar. Jadi macam mana dia mau beristinja tanpa air? Guna Guna batu, daun Kulit kayu. Oke, kulit kayu. Oke, betul. Kamu di sini paham lah kan macam mana? Apa benda yang kamu boleh guna untuk beristinja? Oke, paham kan? Oke. Tapi selain ini, ada benda-benda yang kamu tidak boleh guna, yaitu benda-benda yang haram untuk kamu guna untuk beristinja. Oke, benda-benda tu sekejap ya. Oke, bahan yang haram digunakan untuk beristinja. Oke, Ustazah ada lekat di sini. Oke, yang pertama kertas atau bahan yang tertulis ayat Al-Quran atau hadis, nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul. Oke, kan kertas tadi kamu boleh gunakan untuk istinja. Tapi kalau kertas tu ada tulisan kalam Allah, hadis, nama-nama Allah, nama Rasul, kamu tidak boleh guna ya. Jangan, walaupun kertas tu kotor, sudah usang, tapi kamu tidak boleh guna benda kertas-kertas yang ada tulisan tadi itu kamu tidak boleh guna sebab ada perkataan yang mulia. Okey, seterusnya benda yang bernilai seperti emas, perak dan sutera. Okey, kain sutera pun, kain kan tadi kamu boleh gunakan untuk istinja, tapi kalau kain sutera tidak boleh sebab dia benda yang bernilai. Bernilai macam emas, perak pun mana tahu kamu kan orang kaya. Jadi adalah gayung atau bukan gayung, benda tu kesat tapi dibuat daripada emas sebab kelompok kaya kan, jadi mau guna pun mesti yang emas juga perak, tapi tidak boleh ya, itu tidak boleh. Kalau kamu ada benda begitu bagus kamu bagi ustazah daripada kamu guna untuk istinja. Okey, paham? Ya. Ustazah, kalau contohnya kalau kita di mana aja lah kan, tapi tidak air, tidak apa-apa dan kita cuma ada yang macam benda bernilai je lah, pun dia boleh guna je Ustazah. Ya, tidak boleh. Kamu kena usaha untuk cari benda mungkin. Tapi Ustazah kalau tidak tahu sudah betul. Sudah. Coba cari batu. InsyaAllah ada tu batu di luar. Okey, batu ataupun daun kering. Okey. Lepas tu seterusnya benda najis atau benda yang terkena najis seperti tahi binatang yang kering. Contohnya macam dalam gambar ni kan. Apa kamu nampak? Dari sapi. Tahi sapi, tahi lembu. Dia guna tahi lembu tu untuk lekat di dinding ni tak tahu di mana ni. Mungkin India. Tapi kalau untuk dia kan dia mesti kasih kering. Najis lembu tu dia mesti kasih kering. Tapi walaupun dia sudah kering, tapi kita tak boleh guna juga untuk beristinja sebab dia memang sudah najis. Kamu kasih bersih najis memang musma'ullah. Tak boleh. Okey, nextnya benda yang dihormati seperti makanan dan tulang. Okey, makanan tu memanglah kan tidaklah sanggup kamu kasih bersih beristinja dengan contoh roti palm. Sanggup tak kamu mau kasih bersih lepas istinja lepas qada hajat tu? Sanggup kamu mau guna bread ke? Guna daun pisang ke? Tidak. Sanggup? Daun pisang Tak. boleh. Pisang okey. Daun pisang dah, dia pun makanan juga. Dia makanan juga. Dia kalau mau daun yang kering, betul-betul daun kering. Okey, lepas tu tulang. Kenapa tulang tak boleh? Sebab tajam. Tajam boleh diterima lagi. Selain tu, kenapa tulang tak boleh diguna untuk beristinja? Sebab dia pun Nanti gigit-gigit. Tidak, salah. sebab dia berbau. Bukan. Sisa Tulang. makanan. Tulang Dia ribut. sisa makanan. Dia sisa makanan, iya memang sisa makanan. Tapi tulang, dia makanan hewan. Jadi kan kita makanan kita pun kita tidak mau guna untuk beristinja kan. Jadi makanan hewan, kesian lah kalau kita guna. Nanti hewan pergi makan kan. Dan lagi satu, tulang ni makanan jin. Ya, makanan jin.
Jadi kita tidak boleh lah, kita kena hormat segala makanan orang. Jadi itu pun kita tidak boleh guna untuk beristinja. Oke, next. Benda yang berbahaya seperti kaca dan bulu. Ini contohnya lah. Kaca, kamu sanggup gak guna kaca untuk bersihkan kamu punya tidak tidak kan? Sebab bahaya kan? Ya nanti berdarah. Oke, kalau bulu pun, bulu ni bambu. Kan bambu kan tajam kan? Sedangkan sebenarnya kulit kayu kan kita boleh guna. Tapi bambu, walaupun dia kamu sudah kasih hiris lah konon, kamu ambil dia punya ni kan, dia punya kulit saja untuk kamu beristinja, tetap tidak boleh ya, sebab bambu ni tajam. Kamu pernah pegang bambu kah? Pernah nampak bambu depan mata? Pernah. Oke, tajam kan? Sebab dia punya macam sisik-sisik kulit dia tu pandai terbuka. Lepas tu kalau kamu pegang begini dia pandai tercucuk kamu punya tangan kan? Oke, jadi benda tu tidak boleh guna ya.